الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. Waalaikumsalam. مع السلامة، في أمان شيخنا. الله رب ارحم، رب روحنا يا ربنا. مع السلامة، في أمان شيخنا. الله رب ارحم، رب روحنا يا ربنا. يا بدر أتم هذا كل كمال، ماذا يعبر عن علاك مقالي؟ يا بدر أتم هذا كل كمال، ماذا يعبر عن علاك مقالي؟ Bitu, Guru. Dek Guru lai tibo. Kami lai basamo lah, Guru. Bisa. Duduak tu sabanta, carito-carito, Guru. Oh, kami bitu. Nak ado nak ditanyo jo Guru. Kan lai ndak baa? Ndak baa, ndak baa. Mantap. Ko Lupi lai pulo, Heru lai pulo. Deh, deh, deh. Deh, alhamdulillah lah yo. Lai banyak nan mudo-mudo kini ka surau mah. Tapi yo agak siang nampak di angku ko ah. Ko sia-sia se garang ko. Yo bitu, Ngku. Jadi awak mambawo cako nak urang ko. Main-main di tapi musajik, di surau, tu dek babawo kamari lai. Oh, bitu. Yo, yo, tu, alhamdulillah. Dek lah, mungkin lah lupo lah, Ngku. Kami lai main di siko. Mungkin Ngku lupo, Ngku kecek lah, lah baliak sia-sia nan tibo. Iyo. Ko si kawan ambo di ujuang, si Heru namonyo. Anak Pak Yosep. Baliau ko bamamak jo Tuak Bijo Dirajo. Oh, iyo. Kemudian, ko kawan ambo si Lutfi namonyo. Lutfi? Iyo, ko kawan gak godang karengkang juo saketek Lutfi. Iyo. Lain omoh baraja, tapi bawo-bawo kamari kan, bitu. Nacok kan lacuik dulu, yo? Ko nyo. Iyo, iyo, iyo. Jadi, Lutfi namonyo, anaknyo, bapak ko, apaknyo Pak Masri namonyo. Oh, mamaknyo Pak Ar. Oh, nan di Rimbo Tarok. Itu bananyo. Jadi, ko kawan ambo dari kampuang nah ko, si Aidil. Aidil namo anak Pak Faisal. Baliau ko bamamak jo Tuak Sopian nan Panjang. Tuak Sopian. Jadi angkau lai ndak lupo angku ko? Sukri. Sukri, Sukri mano ngaran? Tu ah. Kan ambo ko dok juo datang bawo ka rumah angku mah. Jo anak angku nan padusi kan ambo bamain mah. Oh, si anu, si Rani. Tu ah, iyo, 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 iyo. Angku lah lupo nah. Hehe, bitu lah gaek. Tu, yo itulah mukasuik datang kami kamari tu, nak tanyo je jo angku saketek. Ko kawan-kawan ado pulo tanyo nyo, ko ambo ndak tajawek dek ambo. Yo tanyolah kok ado, Buya bagai. Paralu kini ko, ka ditanyo. Itu ko, Pak. Ko kami datang ko, iyo nak samo ka pai bamain ka tampek urang baralek tu, Ngku, eh. Tu. Jadi, iyo ado nampak Ngku di sinan. Antah manga Ngku di sinan mode-mode iko, Ngku, eh. Nyo jawek kato-kato antah manga Ngku di sinan tu. Ndak ngarati ambo kato tu, Ngku. Oh, betul. Tu, tolonglah tunjuakan dek Ngku, eh. Ai, ai. Betul. Itu nan ka ditanyoan ka, yo? Jadi, itulah kan. Nak Ngku jalehan jo lah saketek banyaknyo. Jadi itu namonyo urang baalua pasambahan. Baalua urang namo tu. Iyo, iyo. Di baa nan alua ko, itulah tradisi awak di Minang ko dalam bermusyawarah. Jadi bisuak kalian gadang-gadang ko ah. Acok-acok kalian mandanga urang baalua tu. Barek baitu. Sababnyo, alua ko beko akan tapakai dek kalian beko dalam bermusyawarah bisuak. Ko lah gadang kalian ko jadi menteri ko ah. Amin. Amin. Ha, ko jadi bupati ko ah. Amin. Amin. Ha, ko jadi pak jorong ko ah. Amin. Amin. Ko jadi wali nagari ko. Amin. Ha, amin. Amin. Ha, jadi itu, kalian akan bermusyawarah. Ha, di dalam bermusyawarah tu, di alua tu bisa kalian caliak. Partamo, awak baalua ko ndak bisa langsuang-langsuang mangecek ka urang doh. Sungguah pun kecek urang, harimau dalam paruik, kambiang juo nan takaluan. Ha, meskipun awak salisih pandapek beko, Iyo. awak tetap baelok-elok mangecek, bahasonyo manih-manih. Ha, baitu mangku, baitu mamak, kalau di ambo baitu mah. Banyak bahaso-bahaso. Tu nan partamo. Nan kaduo, alua tu nan kalian caliak. Nah, itu caro maambiak mupakat. Ha, mufakat ko aratinyo adolah kato-kato nan disetujui basamo dek urang Minang ko. Jadi, bisuak ko, baa caronyo? Ko awak rapek ko ah. Kan awak ko istilahnyo kapalo se nan samo itam. Pandapek kan beda-beda. Si anu ko keceknyo, ko ko keceknyo, ko ko keceknyo, ko kiri ko lo keceknyo. Kan ndak samo. Baa manyatukan pandangan-pandangan yang babeda tadi, basatunyo jadi ciek. Ha, dalam kaidah-kaidah bahaso nan elok. Ha, itulah kiro-kiro alua pasambahan tu. Terus yang model iko ko apo namo? Kayak iko. Itu, itu tu. Ya, itu, itu. Ko nak main donald bebek ko dah. Ko main di ko tampak-tampak. Main-main tu dah. Ya, tu ko. Jadi itu tu aratinyo awak mandatangkan sambah. Sambah ko ndak awak manyambah datuak, ndak doh. Nan disambah tetap Allah. Tapi dek urang Minang, nah, nyo di, baa namo tu, dipelesetkan saketek. Nah, supayo lamak manyabuiknyo kan. Artinyo manyambah ko maagiah panghormatan. Ha, misalnyo, ko den imbau mamak ang, sia mamak ang ko? Oh, Mangkuto Rajo. Mangkuto Rajo. Ha, iyo. Ko den imbau. Mak Datuak Mangkuto Rajo. Iyo. Ha, tu den sampai itu. Ha, itu nyo jawek lah beko. Jadi beko yo, Mak? Ha, tu ah. Iyo, iyo, iyo. Ha, itu. Ha, ulang liak. Mak Datuak Mangkuto Rajo. Iyo, ambo, Mak. Ha, itulah kiro-kiro. Aratinyo awak maagiah panghormatan ka inyo. Awak ndak buliah maninggi-ninggi doh. Oh, mantang awak datuak, mantang awak anu, pangulu, ndak bisa model itu. Harus awak manghormati nan samo gadang, nan manyayangi nan ketek, mamuliakan nan gadang. Ha, tu harus ado tapakai. Ha, jadi itulah nan kiro-kiro ka paguno kalian bisuak. Ha, lah tapaham tu? Lai, lai, lai. Ha, jadi itulah kiro-kiro. Ndak bitu doh nak kan. Ko dek ari lah baransua juo ko ah. Ha, dek ko kan, nak kan ko tah ka buek tugas bagai, ka daring-daring, online-online bagai. Jadi bilo-bilo lah kito sambung situ. Nah, jadi pokoknyo angku simpulkan sajolah. Ha, untuak ko nan ka dibaok pulang. Partamo, alua pasambahan tu adolah caro urang Minang bermusyawarah. Tu alua itu tu. Yang kaduo, di dalam alua tu kan baraja kalian beko. Baa caronyo manjuang nan labiah gadang, baa manghormati nan samo gadang, baa manyayangi nan ketek pado awak, tapi tetap awak hormatinyo. Tu akan baraja kalian bisuak. Jadi ndak malompek-lompek, samo ngecek itu doh. Ado bayang kato sampai. Itulah. Nan katigo, tu dek nan ditanyo tadi, ko, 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 ha. Tu namo maantakan sambah. Namonyo awak manghormati, diimbau galanyo. Badabiah kabau sari mah malayang gala tu. Baimbau elok-elok. Ndak buliah sembarang-sembarang, kanai pantangan awak di adaik. Alah paham kiro-kiro tu? Baik tu, ah. Itulah. Kok lai tapaham, nak kan, alhamdulillah. Kok ndak tapaham, angku lai paham itu. Iyo, batua lah, Ngku, ah. Makasih banyak pernah kami lah datang, kami barompek. Mudah-mudahan barokat je dek Angku, dapek pulo kami pelajaran ndaknyo. Kan iyo batua, Aidil kan? Iyo, iyo. Iyo, iyo. Kantuak-kantuak ajo cako. Iyolah. Ko sakali ka surau Apak, yo? Dek dari Payakumbuah. Oh, dari Payakumbuah. Lai tolong Apak majak tadi. Lai. Oh, indak, lai indak sosek? Indak. Indak. Alhamdulillah. Baitulah. Ha, yo, samo-samo kito ansua jo lah. Ah, jadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.